Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel D.Revin Official. Di sini ada laptop Asus dengan seri M415D ya. Dimana kali ini kita akan membongkarnya. Dan sebenarnya ini nanti untuk pergantian LCD ya. Nanti sekalian mungkin ada teman-teman yang ingin mengetahui soket SSD dan RAM, nanti kita bongkar lebih dahulu. Lepaskan semua baut-bautnya. Jadi kenapa kita akan ganti LCD, yaitu LCD lamanya itu dia terkena air, jadi kayak ada bekas bercak-bercak putih gitu. Tapi sebenarnya itu LCD nya normal, cuma ada berbekas kena air yang dia udah masuk ke dalam bagian LCD nya. Jadi kalau pengen bagus lagi udah pasti harus diganti panel LCD nya. Kita lepaskan semua baut-bautnya terlebih dahulu, lalu kemudian kita siapkan satu buah opener ya. Kayaknya agak tajam, harus hati-hati untuk membukanya. Kita perlu satu lagi karena ini dia bahannya plastik, jadi perlu hati-hati juga untuk membongkar casingnya ini. Bila mana di pojok sini nggak bisa, coba dari sisi-sisi yang lain ya, mungkin dari pojok kiri atas atau kanan atas, terserah teman-teman mau dari mana dulu. Yang penting hati-hati untuk membongkarnya. Ini dia di bagian sini udah terbuka, tapi di sini tuh dia ada pengait lagi ya. Sebentar, coba kita cari dari sisi lain, mungkin dari sini. Sebentar, kita coba angkat sedikit. Dia udah terbuka ya. Jika udah terbuka seperti ini, lu gampang tinggal kita congkel aja menggunakan opener atau alat bantu lainnya. Buka sedikit demi sedikit dan kita angkatnya. Sebelah kanan belum, nah ya udah terbuka. Dan bisa dilihat di sini itu, biar lebih jelas lagi, di sini dia sudah pakai SSD ya, untuk jenisnya NVMe ya teman-teman. Kalau mau upgrade SSD pakai yang seri NVMe, ukurannya 2280, dan untuk RAM-nya ini dia DDR4. Pastinya dia DDR4, tapi kalau untuk kecepatannya itu di sini nggak ada keterangan. Mungkin teman-teman bisa ngecek di softwarenya ya, masuk ke test manager, itu di situ dia keterangannya ada untuk kecepatan RAM-nya. Dan kalau ingin mau upgrade RAM, lebih baik itu disamakan untuk kecepatannya. Jadi kadang kalau nggak sama itu bisa ada kejadian RAM-nya itu nggak ke detect. Jadi yang bawaannya 8, terus kita upgrade lagi jadi 8, dan total jumlah tetap 8 GB ya. Lanjut, kemudian kita lepaskan baut engsel ya. Jadi baut engsel sebelah kiri dan kanan ini kita lepaskan semua, kita amankan bautnya. Jika sudah terlepas, ini jangan lupa fleksibel LCD kita lepaskan ya, jangan sampai sobek. Kita tarik ke bawah, dan ini kita angkat perlahan. Hati-hati untuk mengangkatnya karena bautnya sudah nggak ada ya, baut engselnya. Dan sudah posisi seperti ini, tinggal ini ada
ada kabel wifi, jangan sampai lupa juga. Kita lepaskan terlebih dahulu dan kita angkat. Nah, di sini tinggal LCD-nya aja. Dan dia ada dua baut kiri kanan ya. Jadi bautnya itu yang ketutup kayak semacam apa itu, karet mungkin ya, penutupnya lah intinya. Jadi itu lepaskan semua baut kiri kanan, lalu kita congkel juga menggunakan opener. Hati-hati untuk mencongkelnya, jangan sampai kena LCD. Ini lumayan gampang ya untuk membuka panel LCD-nya. Padahal ini baru ya, lentur untuk bahan plastiknya ini. Tinggal kita angkat dikit aja, dia sudah lepas ya. Ini panelnya sudah kita lepaskan. Sebenarnya cara untuk melepas LCD-nya ini dengan cara dipanasin ya, untuk sebelah kiri dan kanan itu. Jadi dipanasin menggunakan blower solder uap dengan temperatur kurang lebih 100 derajat. Jadi jangan sampai lebih ya. Dan untuk manasnya hati-hati, jadi nggak perlu mepet-mepet banget itu pakai solder uapnya. Mungkin nanti ada pas saat melepas bisa saya videokan. Ini kita untuk melepas ini, dia itu LCD-nya itu menempel sama besi ya, kiri kanan bracketnya. Di situ dia pakai semacam double tip. Jadi ini kita lepaskan semua saja, kita lepaskan semua baut-baut dan juga engsel sebelah kanan dan kiri. Sebelah kiri kita lepaskan juga. Jangan sampai fleksibel LCD ini dia kegores, sobek atau putus ya. Kita pastikan jangan sampai kejadian. Dia udah mulai terangkat. Ya, teman-teman harus hati-hati kalau mau ganti LCD di ini seri Asus ini. Sebentar kita agak percepat aja ini karena tinggal ngelepas aja. Fake it till you make it A, and if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.